Mezzo Fattana Ma faranno bene sti bagni dolci Un amico mio c'è scomparso l'ingio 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 di Gerardo Ardo no dice fa un po' come ti fai fa bene ai somari l'acqua del somario ci rimetti a i carci dell'acqua e il sapone e il sapone e il sapone ma che me fatto sta fatto sta che che non è di che e che moglie di me quel giorno ma ricordo come se fosse stamio lì Toto vinne e vinne mica niente vinne come vi è ce fanno ce fanno ce fanno dice dice Toto no ce fanno dice diciamo guarda tu ma dice gioenotti dice ma accompagnate vado a fa' a sauna ma non c'è na' ma l'ha sapere ma che dito va a fa' basta basta se dice sempre quando si racconta uno fa basta vabbè fatto sta che Toto faccia ma mi accompagnate poi ritornate vabbè accompagnassimo come che che settimo davanti a sauna Toto c'è fa' dice ce fanno dice ce fanno dice dice aspettatemi qui che fra mensura ha risolto ma non entra ma las ma chi è proprio così e e invece lui cosciuta c'è ma non siete dannati eh com'è che vi siete messi qui basta non voglio indagare Toto entrò dentro come che siete dentro non stava più devora aspetta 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 oh uscivano tutti non sortiva fuori po' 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 ma in un certo momento che che non è di chi e che moglie di a me di faccio dic gli faccio no gli faccio no e giovanotti come comincia a pro Ma non ti preoccupare, ma l'asso, ma chi? Eh, basta, che te che non è da chi, e che e ora chiedi sempre a me, a un certo punto erano esciuti tutti, esce fuori il padrone da Sauna, stava a chiudere, ma quello è grosso, ma da lì gli faccia, dica, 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 E' tutto, ma vado di G, ma vado di G, qui, tutto, tutto, qui, ma vado di G, così ma vado di G, è che io lo conosco Ah, quando ti dai 50 sacchi per trappa Sauna, è quello che io ho detto, volevo, ma nuovo, ah, se non volevo, non dai mani, Che gli è fuori, ma la sapete, ma chi? Quello di corta, basta, certo punto che te che non è, ma dice, io ve opro, entrate e cercatevo da soli, entriamo, entriamo Entriamo, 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 tu opri, vedi se noi entriamo, tu opri, a dente cariato, opri, ad avere come overse, overse Entriamo, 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 entraamo, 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 addio, entraamo, ceruga da qua, cerca là, cerca da flusco circa, ovviamente pure, non sortiva, a un certo punto che non è di che, e che mo chiedi sempre a me, me cascano l'occhi per terra, no, non è che me cascano, se dice, guardo là, che c'è stava la peterra, come toto, e se c'era toto che tovo veniva a incontrare, la peterra c'è stava l'asciutta mano di toto, Cominciati a chiamare, dicano, io faccio, dicano, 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 dic Ecco, ho detto, ah, non è asciutta mano di toto? O guardano, o riguardano, ci girano, torno senza toccarlo, dopo undici minuti e mezza, mi fanno... E no? Poo! Cominciattimo tutti a fare... Poo! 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 C'era pure il dito, quello che stona facciato. Poo! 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 Adido! Adido! Vai po! Non ma l'è! Poo! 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 Ordo! Io dico giovanotti, gli faccio dico io arzo... Ma non arzaaaaa, ma l'assa verde, ma chi! Borsi alzati Mechinatti E senza portenza in pentio E senza portenza in pentio E senza morta E senza morta E senza morta E tutta un botto Arzati a asciuttamano Sotto a asciuttamano Non c'era rimasto niente Soltanto un po' da quella Todo sera l'ingueso Poro dodo poro dodo Poro dodo poro dodo Poro dodo poro dodo Faro me dea Poro dodo poro dodo Era secco eh Ma benedetto figlio secco come sei va a fa' Fa' sa' una Era secchi todo Puu secco Ma chi todo Puu secco Chi todo Puu secco Ma chi todo Puu secco come un chioto Ma secco Che ha il pigiama righe C'ha una riga sola Ma secchi tutti a casa sua Tutti i toti Tutti i toti Che si mette in fila Farano un pettine Secchi Per fratella A sorella De todo Ma chi A sora toda Chi A sora toda Ma de piu Ancora de piu Eh ma secca che una volta Se mando giù una cerasa Con tutto l'osso Tutti a di Ahi sta sorella De todo E' incinta Paro dodo poro do Paro dodo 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 Paro dodo